Thawai Pantungbu pamdaba nungsiba leiramgadra Satnabina khaliba sambal Nungsibana nungkhaiduna Eina Lepli Nangi damak Pirang taithok piba ngamloidaba oirabadi Pirang sinthan piramgana Nangna maram oiraga Sintharakliba mitlo pirang Lamnanba kanana taithokhanba pamjade Oiningba oidunasu Aina nangi damakta lepli Khudimangna thinglabasu Thamoina di hairi Nangse aigini Kanagi nate Koyum phawna laklabasu Thengnagani Nangbu nungsibagidama Karigi nangbu asuk nungsihalliba Aibu asuk wahalli Mikupsida Nangi nungsibana Big thalaba thamoisida Warawe Warawe Isor nangbudi warawe